Deftones son una banda que se encuentra en uno de los peldaños más altos en cuanto a new metal nos referimos. Son una banda de alto prestigio, pero a diferencia de otras bandas de aquella ola que inició en 1995 con Korn, Deftones han sido una banda que ha sabido reinventarse y que ha aportado mucho. Disco tras disco han ido variando, desde el Adrenaline, pasando por White Pony, el más experimental Saturday Night Breeze, un muy maduro Koi no Yokan, hasta una pieza maestra como lo es Gore. Es una banda que vale la pena conocer, y en esta ocasión te invito a conocer las que a mi parecer son las mejores canciones de Deftones, mis favoritas. Ahora, sin nada que añadir, comencemos. Número 13. Arrancamos con un tema proveniente del álbum Diamond Eyes. Prince es una de las mejores piezas de este disco. Inicia con el bajo con un toque algo oscuro y guitarras asomándose, pero muy inmediatamente Chino te engancha con su voz. Tenemos un coro emocionante, y ni hablar del puente que se vuelve mucho más pesado, con guitarras pesadas, Moreno gritando y sonidos electrónicos que te inducen en una enorme euforia. Número 12. Sacado del álbum Koi no Yokan, este tema inicia lentamente con una atmósfera bastante tranquila, acompañada de guitarras que van acompañándote en un trayecto muy ligero hasta llevarte al momento en donde los motores se encienden. Igualmente, vuelven a recuperar la línea original. Es una canción muy extensa, pero Rosemary es una canción que vale la pena escuchar. Es un viaje completo que no se puede dejar pasar. Además, la forma de culminar esta canción es épica. Número 11. La forma de empezar esta canción no tiene igual. Todos los sonidos en conjunto con la susurrante voz de Moreno levantan tu emoción, hasta que te llevan a un coro donde todo detona en ti. Needles and Pins te hace entrar en éxtasis de principio a fin, y es una de las mejores canciones que el álbum homónimo pueden ofrecer. Número 10. En el puesto número 10 tenemos una pista que nos enamora apenas empecemos a escuchar las guitarras que dan inicio. Es un tema muy experimental que nos volará con lo brutalmente melódica que es. Brutal la voz de Moreno, la cual se llega a escuchar distorsionada. El puente cuenta con unas guitarras tocando pesadamente como Deftones sabe hacerlo, retomando la vía y haciendo de King Drácula una canción que raya en lo excepcional. Número 9. Este sin duda es uno de los temas más brutales de la banda. Unas guitarras que empiezan coqueteándote, logrando crear una expectativa en ti. Esa sensación de querer empezar a escuchar los trancazos musicales que llegan con Moreno gritando sin igual, hasta la parte del coro, en donde escuchamos que Moreno no está solo. Max Cavalera se une a la carga para crear Head Up, una de las canciones más brutales que podemos escuchar de Deftones.
Número 8. Me atrevo a decir que este es el tema que representa a White Pony. Corea encaja perfecto para el concepto del disco en el sentido lírico y en el sentido musical, por la consistencia de este tema. Representa muy bien la brutalidad de un disco como lo fue White Pony. Es un tema bastante brutal que te recibe de esa misma manera. En el puente, los instrumentos suenan tan épicos que culminan con los gritos de Moreno. Número 7. Me pone mal no poner a más representantes del álbum Gore en este top, porque este disco tiene mucho que ofrecer. El tema que hace honor aquí, de principio te induce en una atmósfera increíble hasta que entran los demás instrumentos. El coro de esta canción es algo que te va a cargar de sentimientos, es muy emocionante y excelsa. Hearts Wires toma un muy merecido lugar aquí. Número 6. Entre Rocket Skates y You Have Seen the Butcher estaba el puesto disputado, pero al final opté por la segunda. No es una canción pesada, como mi primera opción, pero la he escogido por su ritmo pegajoso, y es a final de cuentas también mi tema favorito del álbum Diamond Eyes, y por eso toma asiento aquí. La canción es muy lineal, por lo que no hay momento en el que todo se ponga loco, ni tampoco se vaya para abajo. Eso la convierte en un tema bastante disfrutable. Número 5. Extraído de White Pony, viene a tomar lugar Passenger, una canción en la que participa Maynard Keenan, conocido por su trabajo en Tool o A Perfect Circle. Él junto a Chino Moreno haciendo una canción increíble, sin lugar a dudas fascinante. Maynard toma un rol más protagónico en los coros, donde hace un trabajo que te hace alucinar con su voz, sobre todo al momento de terminar el segundo coro, no suelta las riendas y arma uno de los momentos más épicos de la canción. Número 4. Aquí se encuentra un representante más de Koi no Yokan, una canción que igualmente prueba con una especie de atmósfera para empezar. Es de los temas más emocionantes porque la voz de Moreno te engancha desde que la empiezas a escuchar. Podemos oírle gritar en una ocasión que le añade más epicidad a la canción. Tempest combina con la frente muy en alto y es de lo mejor, en mi opinión, que se puede escuchar en el disco al que pertenece y también de la banda.
Número 3. Ahora estamos con las 3 mejores canciones y aquí llegamos a la canción que se quedó con el tercer puesto, la cual procede de White Pony. Knife Party es de las mejores canciones que la banda ha logrado hacer. Cada elemento de esta canción hace que se vuelva un tema inolvidable. Moreno canta de una manera muy especial en esta canción. ¿Y saben qué es lo mejor? La parte que le corresponde a Ruthless Gets It es un momento épico. A muchos he llegado a saber que les disgusta, pero en realidad este es el momento más impactante de la canción. Número 2. A esto le llamo saber arrancar un disco. My Own Summer es la canción que abre el álbum Around the Ford. Sin duda es memorable. Tiene sus tintes de new metal brutales en el coro y sus partes más calmadas, en la que Moreno comienza a marcar su estilo vocal, comenzando a susurrar, lo cual más tarde sería lo que definiese su forma de cantar. Las guitarras desde el principio te saben enganchar. Al final, todo en conjunto tiene una pista que sabe iniciar bien un disco, y en ese aspecto digo que ninguna otra canción de la banda le supera. Número 1. Luego de todo lo que has oído, ¿qué canción crees que se haya quedado con el primer puesto? Puedo apostar, sin temor a equivocarme, que esta canción la han cantado fuerte. Es una de las canciones más emocionales de Deftones. Chino Moreno canta con toda su alma. Las baterías al final le dan un toque fantástico. Créanme, que honestamente no puedo encontrar palabras para describir lo épicamente genial que es esta canción. Pero con tan solo escucharla completa, uno se da cuenta de todas esas sensaciones que logra provocar una canción como esta. Al final de cuentas, Deftones es una de las bandas que, en mi opinión, sabe cómo hacer música que llegue a sus fans y penetre sus sentidos. Y vuelvo a repetir, Change es una clara muestra de ello, así como todas las canciones recopiladas en este top.
Siendo honestos, fue muy difícil escoger a las canciones que conformarían este top. Hay muchas canciones que me dolió descartar, porque son de esas canciones tan especiales que te hacen sentir mil cosas. Aún así, pude hacerlo, y aquí están las que en mi opinión son las mejores. Espero el video les haya gustado, no olviden dejar su like. Cuéntenme cuáles son sus canciones favoritas de la banda. Compartan el video con sus amigos o en grupos, se los agradeceré demasiado. Suscríbanse si son nuevos. Esto ha sido por mi parte. Ahora, sin nada que añadir, se despide Errot.